a água a água a cerveja a cerveja o café da manhã o café da manhã comer comer Beber, tomar, beber, tomar, grande, grande, maior, maior, a água, a cerveja. Au café d'amanan. Comer. Bébé. Tomar. Grande. Maior. Avec les cours de 17 minutes Languages, vous apprenez jusqu'à 5000 mots grâce à la méthode d'apprentissage à long terme. Cette méthode est encore plus efficace que cette vidéo. Rendez-vous sur 17minuteslanguages.com pour tester gratuitement le cours de votre choix. Profitez-en pour tester toutes nos méthodes et apprendre de nombreux nouveaux mots. Pequeno. Pequeno. Menor. Menor. Mais Mais, menos, menos, bem-vindo, bem-vinda, bem-vindo, bem-vinda zero, zero. Vir de vir de pequeno menor mais menos bem-vindo, bem-vinda zero, vir de. Des exercices du jour variés et un très grand choix de méthodes d'apprentissage vont vous motiver à apprendre tous les jours. Quel que soit votre style d'apprentissage, vous trouverez les méthodes qui font rêver progression avec plaisir d'apprendre. Ir a ir para ir a ir para Eu nasci eu nasci ver ver viver viver passar passar chamar-se chamar-se O ano, o ano, ir a ir para eu nasci, ver, viver, passar, chamar-se. O ano, 17 Minute Languages, propose des logiciel por Windows. Mac, Linux, Android et iOS. Apprenez de nouvelles langues beaucoup plus rapidement qu'avec des méthodes classiques. Comment Comment Quanto tempo? Quanto tempo? De onde? De onde? Até logo, até breve. Até logo, até breve. Com prazer. Com prazer. As férias. Como? Por quê? Quanto tempo? De onde? Até logo, até breve. Com prazer. Grâce à l'excellente méthode d'apprentissage à long terme, vous serez très vite capable de parler la nouvelle langue couramment.